Puilano subscribe tai like ri rwdi, kwtal kwtal video bwskango. Puilano nai naidi, ang tamo wngwi phunukno norokno naisik tongdi ang no. Omo. Phaidi, phaidi, aswkdi, aswkdi, aswkdi. Nwng tamo hambai, nwng tamo naina muchung ang nono bebak phunugwi rwani iko naidi, nai naidi, omo hai iko, omo poye nuknai, omo tamo iko. Naidi iko tabuk ulkugo. Naisik tongdi ani mokol bai. Tamoni khasa nang amo. Nai tongdi ang nono kaham kaham tai phunuknai. Iko. Naisik nai tamo omo intra bebakno point tongo. Mwnjaknai kok diba, iko naisik di point abo ang no. Iko. Thik khe naisigwi swnam kaham khe. Belai no norok mwnwi kothok nungjago. O mwnwi khe. Naisik naikhe ang nukya bwla sei ko. Norok tamo ano bo nugwi mwnwi le hino. Important kam hwnkhe omono nai tongdi bebakno. Omo le mar wngkha. Naisik tongdi norok. Ang omo bebakno. Oh my, yo tamo ang bom hai. Ei, nwng naisik nai le camera prank khaima si. Naisik di ang.